Herkese merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere mobilden nasıl oyun videosu çekebilirsiniz bundan bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bir sonraki videolardan haberdar olmak için abone ol butonunun hemen yanındaki bildirim zilini açmayı unutmayın. İsterseniz hiç vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Evet, bugün sizlere mobilden nasıl oyun videosu çekebileceğinizi anlatacağım. Bu gerçekten Android cihazlarda biraz daha zor ve uğraşılması gerekiyor. Bunun için de sizlere bu videoda nasıl kolayca oyun videosu çekebilirsiniz onu anlatacağım. Öncelikle arkadaşlar, Android cihazlarda otomatik bir kayıt programı olmadığı için bir kayıt programına ihtiyacımız var. Onun için sizlere X-Recorder'ı tavsiye ediyorum. Aşağıda şu anda bende de görüyorsunuz zaten. Hemen ben size Google Play Store'da da nasıl bulabileceğinizi göstereceğim. Hemen biz buradan Google Play Store'a geliyoruz ve buradan X-Recorder şeklinde aratma yapacağız. X-Recorder şeklinde arattığımda ekran kaydedici olarak ilk başta zaten çıkıyor. InShot'ın bir uygulaması, burada hemen indirebilirsiniz. Ben de şu an ilk olduğu için size indirme butonunu gösteremiyorum ama sizde burada indir butonu olacak. Oradan indirip kullanabilirsiniz. X-Recorder'ı yükledikten sonra arkadaşlar öncelikle X-Recorder'ın birkaç ayarını yapacağız. Şu anda ben de ekran kaydını zaten ondan alıyorum. Görmüş olduğunuz gibi burada ekran kaydım gözüküyor. Burada ilk başta siz bu aşamada olursunuz. Yani bu ekranda olursunuz. Bu ekrandan hemen biz en sağdaki ayarlar kısmına geleceğiz. Ayarlar kısmına geldikten sonra burada bizim çözünürlük kısmımız var. Görmüş olduğunuz gibi çözünürlük kısmında arkadaşlar burada sizin cihazınızın çözünürlüğü olacaktır. Yani cihazınızın en yüksek desteklediği çözünürlüğe kadar olacaktır. Burada 720p, 1080p, 360p gibi seçenekler var. Telefonunuzun sistemine göre de bunu seçebilirsiniz. Telefonunuz eğer çok fazla uygulama açıldığında zorlanıyorsa, yani telefonunuz böyle bir kasmalar oluyorsa biraz daha düşük çözünürlükte çekmeyi tercih edebilirsiniz. Bunda sıkıntı yaşatmayacaktır size. Ben 1080p olarak kullanıyorum. Kaliteyi oto olarak bırakabilirsiniz veya manuel olarak da ayarlayabilirsiniz. Ben şu anda oto olarak tercih ediyorum. Sizin de oto olarak tercih etmenizi tavsiye ederim. FPS aynı şekilde cihazınızın desteklediği en yüksek FPS'e kadar olacaktır. Ben bunu da oto olarak bırakmanızı tavsiye ederim. Zaten cihazınızın aktif FPS'ini otomatik olarak burada senkronize edecektir. Bunu otoda bırakmanızı tavsiye ederim. Oryantasyon dediği şey arkadaşlar, telefonunuzun dik veya yan olması. Yani yan çevirdiğinizde, dik çevirdiğinizde otomatik olarak dönecek mi, yoksa sadece bir şekilde mi kaydedeceksiniz? Bunu size soruyor. Bunu da otomatik olarak bırakın ki videoda sürekli değişebilir. Belki bir yerde yatay bir şekilde çevirebilirsiniz. O zaman da kaydetmeye devam edecektir. Bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Hemen altta ses kaydı olacak. Ses kaydını açmanızı tavsiye ederim. Ses kaydınızı telefondan almıyorsanız bile açmanızı tavsiye ederim. Bende de şu anda açık, görmüş olduğunuz gibi. Açık bırakmamın özel bir sebebi var arkadaşlar. Burada sesimi telefon kaydetsin ki ben diğer ses kaydımla onu eşleştirebileyim. Yani ses kaydı ikisinde de olursa daha rahat bir şekilde iki ses kaydını eşleştirebilirim. Zamanlarından bahsediyorum. Bu şekilde o yüzden ses kaydını da açık bırakmanızı tavsiye ederim. Hele ki farklı bir kayıt almıyorsunuz, direkt telefondan kayıt alıyorsanız direkt ses kaydını açık bırakmanızı tavsiye ediyorum. Hemen aşağıda konumu kaydedin var arkadaşlar. Konumu kaydedine geldiğinizde burada harici ve dahili olarak iki seçeneğimiz olacak arkadaşlar. Bunlardan dahili olan sizin normal belleğinizdir. Harici olan da SD kartınız takılıysa telefonunuzda odur. Ben SD kartınızı da seçmenizi tavsiye ederim. En azından depolamayı oraya yapacaktır ve dahili belleğiniz çok fazla dolmamış olacaktır. Şu anda da ben zaten bunu harici olarak kullanıyorum. Hemen aşağıda bazı seçeneklerimiz var arkadaşlar. Kayıt modu var, normal mod olarak seçili. Bunu performans modu olarak da kullanabilirsiniz. Eğer dediğim gibi cihazınız zorlanıyorsa böyle kayıtlarda performans modunu kullanabilirsiniz. Ama ben şu anda normal modu kullanıyorum. Başlamadan önce geri sayımı açabilirsiniz. Bunu açtığınızda videonuz başlamadan önce bir geri sayım yapacaktır. Geri sayımdan sonra videonuz başlayacaktır. Ve böylece videoya hazırlanmak için size bir süre tanıyabilir. Hemen aşağıda ekran görüntüsü aldıktan sonra pencere aç kısmı var. Bunu açık ya da kapalı tercih edebilirsiniz. Ekran görüntüsü alırsanız uygulama üzerinden direkt ekrana çektiğiniz fotoğraf yansıyacaktır. Bunlar biraz daha kişisel özellikler. Yani sizin keyfinize göre ayarlayacağınız özellikler.
Kayıt sırasında kayıt penceresini gizle var. Bunu yapabilirsiniz. Kaydı durdurmak için telefonu salla diye bir özelliğimiz var. Bunu da yine aynı şekilde kullanabilirsiniz. Dediğim gibi bunlar ek özellikler. Yani sizin keyfinize göre seçeceğiniz özellikler. Araçlar var. Burada kameranızı isterseniz açabiliyorsunuz. Telefonunuzun kamerası bir nevi webcam işlemi görüyor. Ben şu anda açmayacağım. Bu şekilde özelliklerimiz mevcut arkadaşlar. Bunların hepsi şu anda tamamlandı. Yani ayarlarımız bu şekildeydi. Şimdi yapacağımız şey bizim bir oyuna girmek ve bu oyunda bunu test etmek olacak. Hemen ben ana ekranıma geldim ve burada en çok oynanan oyunlardan bir tanesini tercih etmek istedim. Brawl Stars'a giriş yapıyoruz. Evet, ben şu anda oyunuma giriş yaptım ve siz şu anda büyük ihtimalle ekranda zaten benim görüntümü görüyorsunuz. Yani oyunun görüntüsünü daha doğrusu görüyorsunuz. Şu anda gayet kaliteli bir şekilde kaydımı yapıyorum ve görmüş olduğunuz gibi üst bildirim çubuğunu açtığımda burada istediğim gibi duraklatabiliyorum, durdurabiliyorum, araçları açabiliyorum. Bunların hepsini buradan kontrol edebiliyorum. Siz kaydı daha başlatmadığınızda burada kaydı başlatmanız için zaten bir seçenek bulunacaktır. Ona bastığınız anda bu şekilde kaydınız başlayacaktır ve bu şekilde oyun kaydınızı baştan sona alabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, bu şekilde oyun kaydınızı alabilirsiniz. Mobilden YouTuber'lık yapmak istiyorsanız, mobilden oyun videoları çekmek istiyorsanız bu şekilde videolar çekebilirsiniz. Bunları çok kolay bir şekilde görmüş olduğunuz gibi böyle oyun videoları çekebiliyorsunuz. Böyle programlar kullanabilirsiniz. Aynı zamanda tabii ki sadece X-Recorder değil, farklı alternatif uygulamalar da var. O uygulamalar hakkında da bilgi edinmek istiyorsanız şu anda kartlar kısmında bir videom daha çıkmıştır. O videoda zaten bundan daha ayrıntılı bir şekilde bahsediyorum. O videoyu da izleyerek daha ayrıntılı bir şekilde bu ekran kaydetme uygulamaları hakkında bilgi edinebilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar, dediğim gibi mobilden oyun videoları çekebilirsiniz. Mobil gerçekten şu anda çok geniş bir sektör. Çok izlenmeye başladı mobil oyun videoları ve siz de bu akıma ayak uydurabilirsiniz. Siz de yeni bir kanal açacaksanız size kesinlikle en çok tavsiye ettiğim içeriklerden bir tanesi. Oyun oynamayı da seviyorsanız, mobilde de oyunlarda bol bol vakit geçiriyorsanız bunu kesinlikle değerlendirin ve böyle bir kanal açın derim ben size. Dediğim gibi bu şekilde güzel oyun videoları çekebilir, YouTube kanalınızı daha kaliteli bir hale getirebilirsiniz. Umarım bu videoda sizlere yardımcı olabilmişimdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirim butonunu açmayı unutmayın. Hoşça kalın.